Yeah, I'm here with my people. I'm here to welcome you to this Edo State. Edo State, Benin precisely, has accommodated my people so well. And my people living here are not complaining. So I use this opportunity and this platform to thank the for accommodating my people and I hereby come this law abiding Edo State. Thank the Oba for having a good son. My brother, Prince Double Chief, Doctor Ambassador J.I. Osagie, the team Omerọra, is a good son. Edo State. I beg of everyone to support him in his good things. All he's doing is just to ensure that he better unite Nigeria. And I believe the only way you can serve God, you can't serve God by riches. The only way you can serve God, the only way you can show God that you love him is by loving your fellow man. So today, the Igbo community is gathering in Edo State because diaspora his paradise today to celebrate him. He join all the friends and well wishers, wishing him happy birthday. At 40, he has done so much. At 40, he has done more than what the nation can. At 40, he has gone far and near to better his people. At 40, he has connected many tribes to become one. So, on behalf of my people and the kingdom of Umunuba, say happy birthday to Doctor Ambassador J.I. Osagie, the Dim Omerọra one of Umunuba Kingdom. So we say happy birthday once again. I'm over 35 years old yet. Like what the traditional ruler has said. The Oba of Benin. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Dion Osagie, another surprise birthday for Dion Osagie. Make una wish this our brother because Benin say, "Omo no ojeme, ajeme na." Ehen. Una see the way Dion Osagie, the way people take dey celebrate am, na the good wey im don do for ground before. People like Albert no go fit stop erase, you understand? This one na the Igbo people wey be say dem give am chieftaincy title. Na dem now come still dey celebrate am now for im birthday, another surprise birthday again for am. So if you dey do good thing for this life, good thing go still locate you. Na wetin me I see for inside. If you dey do better thing, better thing go still locate you. Na so e just be. You understand, my people? Because why I dey talk am, Albert wey dey spoil Dion Osagie name, dey insult am, dey insult am. Today nko? Today nko, Albert? You wey say you dey do good thing, me never see people celebrate you like this o. I never see who celebrate you like this, but Dion Osagie, the whole world dey celebrate am. The whole world dey celebrate am. Wetin e come tell God make God do for am wey God never do now? As you dey spoil im name reach, people still dey love am. If na me be you, I go dey shame. As you dey spoil Dion Osagie name reach, people still dey love am. Albert, if na me be you, eh? Shame go be my second name, Albert. Eh? Shame go be my second name. I go dey shame. Albert, dey shame, my dear. See the way people dey celebrate Dion Osagie. Im birthday never still finish. How you celebrate, eh? Yeah, I'm here with my people. I'm here to welcome you to Edo State. Edo State, Benin precisely, has accommodated my people so well. And my people living here are not complaining. So I use this opportunity and this platform to thank the for accommodating my people and I hereby promise And everybody has to accept.